Keujadian iteubiet dajeue singoh. Até iteubiet dajeue, nyan hana meujak leuhô, hana meujak asa, hana meugrib, hana isya. Tapi seumayang ka sot. Watée dajeue iteubiet mata uroe, mantong mata uroe nyan iteubiet mantong rot timu. Tapi ijak ka lagée uroe nyoe. Mata uroe teukeujôi. Bék lé tapeugah ureuëng, mata uroe teukeujôi. Watée trok dajeue. Idong mata uroe babah thot. 40 uroe, 40 malam, barô ilôp. Nyan sibuleuen siteungoh nyan kiban seumayang tanyoe, wajéb. Man kiban cara tateungoh leuhô. Hai meunyo hana taseumayang dari uroe nyoe, pajan tatujah leuhô. Gohlom trok dajeue ureuëng ka beh tahu tu. Ha? Hana meujak leuhô, hana meujak asa, nyan droe dajeue ke. Kan gob. Droe tu dajeue. Hai meunoe ka awai trok godaan. Ha, dajeue gohlom trok, geutanyoe ka gabuek. Ha, peugah na keuseumayang, pane na mata uroe hana ijak-jak. Ha, peurasaan kusang ka iteubiet. Hana nyata nyan. Ha, watée iteubiet, iteubiet siji. Mai tengok kiban cara taseumayang. Maka jih lé geutanyoe beuna tabiat. Nyan tabiat nyan untuk geupeugah tanyoe beuna usaha. Tabiat pekerjaan. Maka lam kitab fiqah geupeugah, maka ukurkanlah waktu salatmu dengan pekerjaanmu. Meunyo ureuëng jameun geutanyoe uko, kiban cara geuuko? Na geucok ôn. Nyan lheueh seumayang suboh, biasa lheueh keu seumayang suboh, geupajoh bu dua neuk, geuduek-duek siat, geubeudôh geucok ôn. Padum goe ôn lheueh geucok, iazan leuhô. Maka gobnyan geutanda leuhô ngon cok ôn. Meunyoe ureuëng geuéh lheueh suboh, geubeudôh suboh singoh. Nyan hana dong. Ha, nyan ka hana nampak preh. Ha, meunyoe ureuëng ceumeucok, nyan geukira padum boh lheueh bajée. Lé ureuëng nyang meutoh ataupun ureuëng nyang na keurajinan tangan, ureuëng peugét bata. Biasa dari beungoh nyoe, jeuem cit. Jeuem mantong. Jeuem mantong ijak lagée biasa. Teuma kareuna hana mata uroe, jeuem nyoe payah sesuaikan ngon mata uroe. Kon mata uroe tasesuaikan ngon jeuem. Bék mumang. Ha. Nyan biasa ureuëng sesuaikan jeuem ngon mata uroe. Ha, mata uroe geupeupah ngon jeuem. Bak ureuëng beu puasa. Meukarat untuk buka, nyan geuwéng jeuem. Ha. Ha, geupeusalah dari mata uroe, jeuem ka ilôp. Ha. Nyoe jeuem ka jibuka, nyoe peupeuthai mata uroe hana ijak. Ha, jadi awai na, meuhai jeuem nyan. Meuhai jeuem ngon mata uroe. Nyang geuyue peupah buka puasa ngon ilôp mata uroe. Seulama mata uroe hana ilôp, beuka poh 9 malam jeuet. Sabab nyan gohlom teuntée poh 9, poh 9. Peue sabab? Kadang na iwéng-wéng lé aneuk miet na. Ataupun leubeh beudre. Ha? Papa lé kontak iplueng teuh na taeu. Meunyoe teukeudi taikot ngon keujadian donya, mumang nyoe. Ngon ata dicipta lé manusia. Ngak bék mumang dong pada keuputusan Allah. Ha, meunyoe teukeudi inan tadong sabe Yaman. Leuhô meujan, asa meujan. Meunyoe óh watée teubiet dajeue, nyan ngon tabiat peukeurjaan. Jadi, tanyoe meunyoe teukeudi na tabiat peukeurjaan, nyan tateu'oh. Berarti nyoe ka trok watée. Bak adat barokon. Seumayang lagée biasa. Hana pre. Untuk tateu'oh ata nyan, nyan kan gohlom keujadian. Maka lé geutanyoe geuyue peugét peusiapan, geuyue meurunoe. Apalagi teuntang masalah seumayang nyoe lé geutanyoe beukhusyuk. Khusyuk meudaleh ngon até. Meunyoe teukeudi até gohlom béreh, nyan euntak ngon maté teuh hana khusyuk. Kiban cara ngon bagaih khusyuk? Geujaweueb lé para ulama, bagaimana caranya supaya kita mendapati hati ini khusyuk dalam beribadah. Intinya dalam taseumayang. Imam Al-Ghazali neujaweueb, "Kurangi hatimu mencintai dunia." Meunyoe han trok bak tapeumaté até keu donya, maka paleng kureueng peukureueng. Dubna galak keu donya, nyan keuh dubnan khusyuk dalam até. Hana brat that galak teuh lé, nyan khusyuk nyan meunurot nyan idong. Seulama geutanyoe mantong tagalak keu donya, nyan khusyuk nyan han trok. Peue sabab? Berbeda pandangan tanyoe ureuëng biasa dengan pandangan ureuëng nyang ka luar biasa. Artinya para aulia-aulia. Meunyoe tanyoe, nyoe tanyoe nyoe tanyoe beda cara tameungieng. Dari mata turun ke hati. Nyoe tanyoe. Meunyoe aulia ka meunan. Dari hati keluar kepada Mata, nyan kan geujak keudè sipu saya geubloe, putra yue lé até geuh. Itanyoe kon, peue nyang na bloe, nyang ka sipèh. Sabab peue nyang lé até tanyoe paih. Man kon beu-ék tameupaké tiep uroe. Oh lheueh nyan beda lom, beda ngon masalah hadisah nyang mungkar, buet nyang geutham. "Wa ma nahakum anhu intahu." Apa saja yang Rasul katakan, itu tinggalkan daripada pekerjaan itu, maka tegahkan. Tegahkan olehmu. Nyang geutham tanyoe bak lalée. Ureuëng jameun, lalée ureuëng jameun beda ngku, ngon beda ureuëng lawét nyoe. Nyang keujeuet huköm atas nama geucok inti jih. Kelalaian yang tak berfaedah, maka hukumnya haram. Membuang-buang kesempatan untuk beribadah, maka dosa. Kenapa? Al-waktu huwa hayyah. Waktu itu adalah kehidupan. Kalau seseorang sudah tidak bisa lagi mempergunakan waktu yang benar, maka kamu sudah tidak mendapati kehidupan. Hai han tadeumpok nikmati lé. Itanyoe nyan jak hana pat dong. Dah hana faedah. Jak keunoe, jak keudeh meuron-ron lagée ureuëng tuha kheun putra, leumo luwah, leumo meusi luwah blang. Meurot tan. Ha, dalam blang nyoe ijo ideh plueng keudeh keu lheueh buet, teuthèt lidah, bai ngon naleueng ka abéh maté. Pakon hai rot jua tang kana ilée. Bacut-bacut. Hai meunyoe rot tang kana berarti ka leumo. Ha? Padahai meunyoe teukeudi meunyoe ipajoh watée nyang kana nyan, leubeh. Leubeh empeuen. Tapi le maté naleueng ka ngon ipajoh. Le abéh naleueng ka ngon ipajoh. Ngon ilheueh-lheueh. Meunan sit tanyoe ureuëng. Meunyoe tapike keu seb, ka barô jih. Man tapeugah han seb pakon? Le tapakée hana faedah. Meunyoe teukeudi tanyoe tamita untuk berfaedah, tameuduek-duek untuk berfaedah, silahkan. Duek bak keudè kupi na desya. Peue tujuan? Peue tujuan droeneuh duek bak keudè kupi treb-treb that? Lôn keuneuk bayeue ié ureuëng dari beungoh nyoe sampoe seupôt singoh. Oh jeuet, mé teuga-teuga seumayang. Meunyoe nyan tujuan tu. Kon untuk jak meuupat, kon untuk jak meulalée-meulalée, kon untuk jak meu'en ata nyang hana berfaedah, kon nyang untuk menimbulkan dosa. Dosa nyan nyang teuh, nyang teuh nyang dosa, nyang teuh nyang kon dosa. Nyan kon bak geutanyoe. Meunyoe bak geutanyoe, meunyoe peureulée tanyoe hana desya. Lagée ureuëng peugah meukarat. Hai nyan pun peubuet desya, meukarat. Até meukarat entah hana desya. Ha, Allah Taala geuteupeue lôn meukarat. Sang-sang lé soe gobnyan. Sehingga brat geujeuet peuteubiet narit, eh? Ha, nyoe lagée-lagée meunoe nyoe salah. Nah, maka lé geutanyoe untuk belajar ilmu nyang penting, leubeh-leubeh ileumé tasawuf. Nyoe dalam ileumé nyoe, nyoe intan nyoe iduek, oh, dalam até nyang cut nyoe, nyoe keunoe semuanya permainan di sini, permainan awalnya. Ha, meunyoe geutanyoe ingin dekat khusyuk até, maka tinggalkan yang dapat melalaikan mata. Meunyoe mata lalée, nyan mata ijok keu até. Sehingga keujadian jih treuk, mata ipeugah lagak, até ipeugah galak. Óh watée ka ipeugah galak, hana tadroe galak. Sewa, nyan hana deungoe. Rusak. Ha, maka jih dia meunoe geupeugah. Dalam dunia nyoe, usahakan untuk bisa berhenti mengatakan, "Saya suka." Kecuali ata nyan ata geugalak lé Allah. Man meunyoe nyoe tapeugah ka hana pat piôh kah? Berarti payah meurunoe tabe-tabe. Tabe-tabe, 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 tabe-tabe meurunoe. Atas nama kesempatan, teruslah belajar. Ha, pat nyang na meurumpok ngon ureuëng nyang takira-kira jeuet tateumanyong, teumanyong ju. Bék tapeumalée droe teuh. Ha, bék tateumanyong bak Google sabe. Até beungoh hana tadhée. Dah na pat tanyong hana göt sumber kadang. Ha, na gurée nyang lahé tanyoe, bék tameurunoe bak corona. Ha, nyang corona nyan awak lam maya, ya, awak hana göt empat. إن الله وملائكته يصلون